shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning, August 12 lamu kap shata, sangan ta, shata si 9 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. KIA masat 4 dap ba ginra Mungmyit ginwang kata na masat 34 dap dung ni nga ai shara de Myen hpyen gumshem dap ni htu shadut lung wa ai majaw, August 11 ya shani Mungmyit Auk Nyawng Ni Ywa ngu ai shara kaw gasat gala majan byin ai lam nga ai. Gasat gala byin ai shara de Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna nbungli Mi-35 wai htoi ni hte wa gap gasat ai sha n-ga, shana yup tung aten ni hta mung nbungli hte wa kayin jahkrit shama ai lam galaw ai hte, August 12 ya shani hta mung nbungli bawm matut wa jahkrat ai lam nga ai re hpe shi sawk ase shiga jaw da ai re. Myitkyina Nawng Nang ginra kata kani namhpam tut mari lu sha ai masha marai 15 hpe rim ahkyak la ai mare masha ni kawn chye lu ai. Ndai masing hpe Nawng Nang ginra kata na mare kahtawng manga kaw na mare komiti kanu kawa ni kawn pawng hpawng shang lawm nna, August 8 ya shani kawn bungli shang ai re lam chye lu ai. Dai lani mi hta sha kani namhpam tsi mawan dut mari lu sha ai masha marai 15 hpe rim kau lu ai sha n-ga, kani namhpam tsi mawan arung arai hpe mung rim zing la lu ai lam na chye lu ai. Tinang mare buga ginra kata kani namhpam hkoi tsai wa lu na matu, ya na zawn pat jasan bungli galaw ai lam hpe, anhte ginra kata kani namhpam dut mari lu sha ai lam hkoi tsai mat hkra hte ya kaba wa ai ma kaji ni a shawng hkan, ya na zawn kani namhpam lu sha ai arawn alai n kaja ai lam kaba wa na ma ni hta n byin n nga na matu re nga nna, tatut bungli hta shang lawm ai kanu kawa langai tsun ai re. Lu rim ai kani namhpam lu sha masha nkau hpe kani dawn jasan dabang de sa kau ai rai nna, nkau hpe gaw kanu kawa hte rau ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam galaw nna, bai dat ya ai hte nkau hpe gaw seng ang ai de ap kau ai lam matut chye lu ai. Rakhai mung ginra kata lai wa sai August praw 1 ya shani kaw nna, 11 ya shani du hkra Sit Kawmashin gaw mung shawa nga ai mare shara de nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai 19 asak si sum nna, marai 26 daram hkala hkrum mat sai lam HDCO kawn August 12 ya shani ndau wa ai re. Sagai ginra Hpawngpyin Muklum kata na mung shawa nga ai shara de Sit Kawmashin kawn laknak kaba hte jiru hkawp hta lang nna, hkrup mara bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai langai asak si sum nna, marai langai hkala hkrum mat ai lam na chye lu ai. KNU up hkang ginra Ledu hte Ye Muklum kata Sit Kawmashin kawn nbungli hte bawm lahkawng lang wa jahkrat gasat ai majaw, mung shawa marai masum asak si sum mat nna, marai matsat hkala sawng mat ai lam na chye lu ai. Magwi ginra Salin Muklum, Kandaw mare kata Sit Kawmashin kawn jet fighter hte nbungli bawm manga lang jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai masum hkala mat ai lam na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga.